Вай дахар а, дуьненан дахар дукха тоделла, дуьненан хьелаш дукха чехкадевлла, технологи, глобализаци бахьана долуш, адамана ахча, сом сов дезаш, адам дӀахӀоьттина ду кху дахарехь. Цхьадолу адам дукха гена бахамашций хьалдаьлла, важа долу адам царна тӀаьхьа кхиалур долуш дац. ХӀунда аьлча массо а Дала цхьатерра вехаш хилча, вай ша дерриге мацалла лийр долу дела, йовхо йоцуш, шело оьшучу хенахь шело йоцуш, даа рицкъа доцуш, бан болх боцуш, машен ахка стаг воцуш, шофер воцуш, поезд боцуш, кема доцуш, цхьа а хӀума доцуш, дерриге вай дӀадийшича, мозий санна мацалла лийр дара вай. И хаа а хууш вай кхоьллина хилла волчу Дала вай декъна, цхьанна хьал тодина, вукхунна гӀехь тодина, важа мацвина, важа гӀийла ву, вукхунна кӀезиг нафкъат кара деача тоьаш вина, вукхунна шорта кара доуьйту, тайп-тайпана дина хьелаш. Ӏилманаш цхьацара ца делла, цхьаъ готтур лакхара Ӏилманча хуьлу, важа цунна тӀаьхьа вогӀуш Ӏилманча хуьлу, важа гӀехь образовани йолуш хуьлу, цхьаверг хӀумма йозо, деша ца хууш хуьлу. Дала цхьана хьикматан хаа а хууш кхоьллина ду. Цундела вай деза де дезаш дац, вай гӀовгӀа ян дезаш дац, вешан рицкъанашна Дала хьаделла долчу хьекъална, рицкъанна, бахамна, гаттонна, алхьамдулиллахӀ, везан Дела, хастам бу хьуна, айхьа яздинехь лур ду ахь суна, ца яздинехь лур дац, бахьана къахьегар соьгахь ду аьлла, ахь къахьегчхьана, бахьанаш лелийчхьана, Дала цхьа нафкъат доцуш вуьтур вац, хӀунда аьлча кху республикехь къаьстина мацалла стаг лойла дац. Цхьа жиммал чуьра ара а волуш, вола а луш волу стаг кибирчиг йиллина, раствор кегийна, кхин тӀе олу тӀе ца дохушне хьарам тен цеш дехкина Ӏаш долу вай мацалла лийр ду аьлла ца хета гуш хьолехь. ХӀунда аьлча пенси дӀа а делла, 400, 500 ахча дӀа а делла, пенси хӀотталойтуш волу стаг мацалла лийр вац.